Tervist kalamehed! Tänane saade Kalamehe jutud tõi meid siia Kesk-Eestisse ning kala, mida me püüdma hakkame, on karpkala. Karpkala ja sasaani all mõeldakse tegelikult ühte ja sedasama kala, kuid sasaan elab looduselt vabalt. Karpkala on aga tema kultuurvorm, keda inimene on kasvatanud juba aastaid. Eestisse toodi karpkala juba aastal 1893 ning tänaseks on teda asustatud paljudesse järvedesse. Karpkala on mugav kalakasvatuslik objekt oma vähenõudlikkuse tõttu. Nimelt pole vaja palju vaeva näha tema toitmisega. Karpkala sööb põhimõtteliselt kõike, nii taimset kui loomset toitu. Talve veedavad karbid talveunes, veekogu põhjalähedastes Ja meie tänase saate ekspert on Rene, mees, kelle teine nimi ongi tegelikult karpkala, sest et ainult seda kala ta püüab ja sealt ta tuleb ning mees käis siis vaatamas, kas karpi on ning kohe kuuleme. Tere, Rene! Tere! Ütle, vaatasid praegu põhjas ringi, et on siin kala? Siin on karpi nägi. Nii et lootust kätte saada seda on? On küll. Proovime. Selline palavilm karbipüügi jaoks hea või halb? Suvi on ikka karbipüügi jaoks ikka kõige parem aeg ja ei tohiks ju probleemi olla. Vaatame, mis me teha saame. Teeme nii, aga ennem lähme vaatame poest, millega karpi püüda saab. Söödakogus või see söödaplats, mis meil siin praegu on, see on päris jõuline, et mida me nüüd täpselt tegema hakkame? Kõige parem sööt, mis on nagu räägitud, on kanepiseemned. Need on siis valmis keedetud kanepiseemned. Kahjuks peab kurvastama, et see on nagu tööstuslik kanep, õlikultuurina või milleks nööri või mida väga tehakse. Tossu teha ei saa? Pigem saab sealt nagu midagi muud kui seda, mida nagu oodatakse või. Nii, seemnete eelis on see, et iga see seeme on nagu eraldi sööt. Et kala nagu all hoida, siis mida rohkem need seemned on, seda parem on, et ta peab neid põhja pealt nagu otsima. Teiseks on meil selline erinevate seemnete segu, kus on siis hästi palju erinevaid seemneid. See on üks valmis tehtud spetsiaalselt karpidele selliste väikeste seemnete segu. Ma isegi ausalt öeldes ei tea peast, mis siin kõik on. Paneme seda ka sisse, et siis oleks kalal nagu valikut. Kõik see limane vesi on nagu pärast väga heaks plussiks. Kõige olulisem asi, mis me siia paneme, on poilid. Mis asi on poil? Poil on siis selline, kus on siis põhimõtteliselt segatud erinevad ained, põhiliselt siis kas siis proteiinid, on ta kalajahu baasil, süsivesikud ja sellised asjad on segatud siis üheks seguks, kus siis põhiliseks koostisosaks on muna. Ja ükski teadlane ei ole veel nagu kindlaks teinud, et miks karp täpselt neid tahab. Aga poil on see, mis peaks olema nagu põhisööt siis selles teie söödas. Ehk siis kõik see mudru läheb selle teravilja uute? Kõik see mudru läheb siia sisse. Mida rohkem erinevaid kujusi, seda parem on. Meil on siin selline väike purustaja. See tuleb süüa ka endal või? Jaa, see on väga hea maitsega. Nagu poil? Põhimõtteliselt on meil ongi nagu karbi sööt valmis. Ja see läheb nüüd siis nii-öelda põhja eelsöödaks? Pannakse põhja peale ja hakatakse selle põhja pealt siis püüdma. Kui on võimalik, siis paneme alati muidugi maisi juurde. Kasutatakse ka erinevaid vedelikke. Ühed on need vedelikud, mis jäävad põhjasööda juurde ja teised vedelikud on need, mis siis on õlisemad, mis tõusevad vee pinnale ja lähevad nagu kaugemale, mis siis tõmbavad nagu kala kaugemalt kohale. Paneme natuke neid ka. Vahet ei ole, millist kasutada. Igal juhul, head on nad igal juhul. Aga paneme natukene ka peibutussööta või seda peeneteralist sööta siia juurde. Peeneteralise sööda eelis on see, et ta vajub sinna põhja, jääb sinna kivide vahele ja jääb sinna nagu lõhnama. Ja samas ta tõmbab kõike seda vedelikku endale juurde ja tekitab püügipaigale nagu hägu ka. Selline sööt tasub alati valmis teha kuskil mõned tunnid ennem ja lasta tal seista, sest et need poilid tõmbaks kõike selle vedeliku, mis siit kanepiseemnetest tuleb, tõmbaksid nagu enda sisse ja siis nad nagu toimivad paremini. No nii kaua kui meie toit settib ja valmis saab, hakkame me tegema mida?
kõige lihtsam on püüda alati kõvema põhja pealt. Proovimegi leida mõne kõvema põhjaga koha järve pealt. Selleks on meil selline tina, mis lohiseb mööda põhja, mille läbi me siis tunneme, mis siis põhjas tegelikult on, kas seal on kivi, on seal rohi või on muda. Ja siis on meil selline ujuv marker, millega me siis saame vaadata, kus kohas see täpselt see asukoht on. Kui ridu ots läheb hästi looka, siis on seal mingisugune suurem rohi või suurem takistus. Kui ridva ots hakkab käima kergelt ja võbelema, siis on meil mingi kivine või selline kergelt kruusane põhi. Näe. No on see koht. Seal koeraotuti vahel on üks hea koht. Ja sinna me lähemegi. Ja piisab siis täiesti sellisest paarimeetrisest kividest laigust. Ja mida väiksema koha peale me sööda paneme, seda parem on. Jätame selle markeri sinna maha, jah? Jaa. Siia markeeritud koha peale me tuleme ja paneme lihtsalt nüüd sööda. Jaa, sõidame natukene siit ringi. Viskad kõik ära või? Ja näitame ära ka siis selle, kuidas see boil sinna otsa läheb. Miks me paneme selle boili ikkagi eraldi nööri otsa? Miks me kohe konksu külge ei või panna teda? Sest kui konks on vaba, siis ta tavaliselt juhul haakub nagu paremini, et kui konks oleks kuskil sööda sees, siis karp võtaks selle sööda lihtsalt suhu, sülitaks välja ja meil mingisugust haakimist nagu ei olekski, et kuna raskus on alati meil põhja peal, siis peab konks peab olema selle raskuseni jõudmisel alati nagu keeratud allapoole, sest haakimise teeb ära tina. Kui karp nüüd seda raskust tõstab siin, siis on tina see, mis tal nagu, mis selle konksu siis õigesse kohta keerab ja karbil nii-öelda uulde siis sisse lõikab. Tundub uskumatu, aga peale 6-tunnist protseduuri ettevalmistus ja kõik muid jutte tundub, et me hakkame ka lõpus kala püüdma. Protseduur on pikk ja lõpuks jõudis kohale ka meie kuulus külaline. Tere, Janno. Tervist, tere Kalev. Kalal sa vist väga palju käinud ei ole? Noh, oma elus võib-olla ühe käe näppudest piisab, et ma arvan jah, et neid on olnud väga vähe neid kordi. Me püüame täna karpkala, oled sa teadsid üldse, milline see kala on? Ma lugesin kalastajat, jah, nüüd teades, et sa mind siia kutsud, siis ma vaatasin veel isegi paari pilti sellest, et paras võimas elukas on, keda me kinni püüdma hakkame, jah? Jah, nii ta on. Mul on äi kalamees, no, ja äi ütles ka, et come on, et kuule, et sa leidsid ka nagu ikka saate kuhu minna või vähemalt kala, keda püüda, et see pidi olema paras selline keeruline protseduur. No nii, Rene, kas nüüd on kõik õnged sees? Ja nüüd on kõik õnged sees ja nüüd siis ootame natukese aja tagant ja vaatame, mis siis juhtuma hakkab. Kas siis muudame midagi paari tunni pärast või muuda? Eesti koondis hakkab mängima jälle valikmäng Euroopa meistrivõistlusteks. Kuidas sa selle alagrupiga rahul oled, mis meil tuli? Et me oleme selles mõttes kõige tugevamas alagrupis, et kui sa võtad need FIFA reitingud, et siis meie meeskonnad kokku pannes on kõige kõrgemal tasemel ja ega ta lihtne ei saa olema kindlasti, et siin just Tarmo Rüütli käis vaatamas, kuidas Fääri saared Luksemburgiga mängisid ja tuli ka sealt tagasi sellise uudisega, et Fääri saared on veel juurde pannud oma arengus ühe sammu, nii et ka nemad on tegelikult meie jaoks selline ikkagi paras pähkel läbi ammustada ja esimene mäng meil Fääri saarte vastu augustis ees ootamas ongi, nii et ootame kõiki jalgpallisõpru siis omadele kaasa elama ja pöialt hoidma. Teeme sööda, mida me nüüd peale hakkame kiutama. Põhja läks granulid ja nüüd siia tuleb. Teeme sellise, mis tekitab meil ägu ja aega, et saame peale visata, et hoiaks kala all. Ja see on siis paadi asendus, et ei pea paadiga seda söötu sisse panema? Jah, mina eelistaks pigem söödatopsiga söötmist kui paadiga.
No nii, hakkab pimedaks minema, kell on juba 11 ja 2 tundi oleme püüdnud. Ja mida me näinud ei ole, on karp. Ja, ega meil kiiret ei ole ka kuskile. Ei ole. Et ootame hommikut ja vaatame, mis hommiku poole hakkab toimuma. Ta on hommikuti aktiivsem. Kindlasti. Öösiti päris pimedas ta võib ka süüa. Võib süüa, aga kindlam oleks nagu hommikut oodata. Vaatamata meie ponnistustele siis on järgmise päeva hilishommik käes ja Rene meil karpi ikkagi ei ole, et seekord oli siis karp meist kavalam. Seekord oli kavalam, jah. Aga eks selliseid tühjasi päeve on olnud ja eks neid tuleb veel, et need võib-olla teevadki sellise kalapüügi natukene nagu selles mõttes huvitavaks, et saab nüüd natuke kodutööd teha ja uurida, et mis oleks võinud nagu teistmoodi teha ja nagu kuulsite, väike piiks käis praegu öösel ka paar korda piiksutas, et midagi ikkagi toimus öösel. Jah, kella 4:30 aega üks äraminek oli, aga nagu öeldaks, need ei lähe arvesse. No nii, mis halvasti see uuesti, me ei saanud sealt esimesest kohast ühtegi karpi, aga Rene on mees, kes käib karpi püüdmas iga nädalavahetusel ja ta on nüüd uues kohas ja Rene, ütle, kas meil siin täna on suurem lootus? No ei tea, ilm tundub täna igal juhul parem ja loodame. See söötmisprotseduur, mis sa teinud oled, on täpselt samasugune, nagu me tegime eelmises kohas. Ja kõik on täpselt sama, ainult välja arvatud ilm on siis natuke teistsugune. No nii, ja nüüd on siis toimunud see, mis toimuma peab, et see karp on praegu võtnud ja Rene ise on telgis puhkamas, nii et me ajame kähku Rene ülesse. Tule nüüd hooga, sest et see on see mahamagamise hetk praegu ja nüüd on otsas. Ja tähtis on kala kohe pinnale saada, et ta väga mööda põhja ei lähe. Selleks peab ridva ots olema otse üleval. Tõenäoliselt siin eespool läheb siis rohkem. No nii, ja on mõlakas olemas ja ei läinud esimese korraga kappa. Ja seal ta on, nüüd on siis lõpuks ta käes. Kuke vea? Ei olnudki nii kaua see väsitamine, kui karta võis, et see oli paar minutit ja tagasi. Tamiiliga on hea pehme mängida ja ta nagu eriti vastupanu ei saa. Ja selle kala suurus? No ma arvan, et kuskil 6-7 kilo kanti võiks ta olla. Kongs on korralikult lõua all kinni, et äraminemise tegelikult väga vist ei olnud. Kui rakendus on õieti tehtud, siis ta ära ei tohiks minna ikkagi. Siis tal on lõualuu nii tugev, näitame ühe väike täpike ainult ei. Et siin isegi verd ei ole, et kui mõni arvab, et see on hirmus nagu kala piinamine, siis selline väike täpp talle jääb ainult sellest seda püüki nagu meenutama. Meie kalasaate ajaloo kõige suurem kala on siis nüüd teie ees. Ligemale 7-kilone karp ja nagu Rene puhul ikka laseb ta kõik need kalad tagasi ja siis sa tavaliselt soovid ka midagi, jah? Jah, ikka soovin. Ja nüüd, kui sa selle kala tagasi lased, siis mida sa soovid? Ma ei oskagi täpselt sulle kohe öelda. Tõenäoliselt siis oma rekordkala. Ja ka Eesti rekordit? Ja kindlasti, seda kindlasti. No nii, ja sellele kalale siis saame anda uue elu, et ta kasvaks. Kasvaks ikka suuremaks ja oleks meil jälle rõõmu püüda.